Abi, lôn tuan neuk tanyong bacut teuntang masalah sembahyang jenazah. Jenazah. Ya, apabila tanyoe taseumbahyang jeunazah dan peureunah lôn alami hana taplôh ija bak ikat tandu sehingga kamoe payah seumayang keumbali lom. Nyoe kamoe lakée peunjelasan bak Abi. Nah, saboh teuk Abi, seuring that pih dawa-dawa biasa kareuna na taseumayang jeunazah teuntang masalah saf. Nyan peue kheueh mandum saf beumemang beuganjé? Apakah óh lhée mantong kamoe mada? Nyoe kamoe lôn tuan lakée peunjelasan bak Abi. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Meunyoe untuk keu sah seumayang na syarat plôh ija nyan, plôh taloe. Plôh taloe nyan idéh untuk geutafaul, lagée bak seumayang lakée ujeuen cit. Lakée ujeuen kan geupeutahwil rida, tahwil rida untuk tafaul keu tahwil keadaan, beurubah keadaan. Dari khueng beugeubi ujeuen. Kali Nabi kan geupeupaleng ija rida. Ha, meunan cit watée saát bak jeunazah pakon geuplôh, pakon geuplôh ikatan nyan. Nyan untuk geupeupaleng, untuk geutafaul agar gobnyan teuplôh daripada ikatan-ikatan peumeuseue azeueb atau siksaan. Nah, kon sebagai syarat untuk sah. Meunyoe syarat untuk sah seumayang, penting jeunazah ka lheueh suci sagai. Jeunazah ka lheueh suci, ka seb syarat untuk seumayang. Ka geupeugapan geutôb aurat geuh. Adapun untuk plôh taloe nyan kon syarat. Nyang mungkin kadang-kadang na sebahagian tempat karena terlalu peue bunoe, atau masyarakat nyoe keunan fanatik brat that. Nah, seakan-akan nyoe hana taplôh nyan sang-sang nyan manyét nyan geuazeueb teusabe. Padahai nyan tafaul, tafaul nyan keu harapan kan. Makna tafaul dia keu rajaul khairi kama kana, mengharapkan kebaikan sebagaimana ada ia. Artinya kon pasti ngon tafaul nyan taharap kebaikan. Sini ada peusijuek kenderaan, taharap kebaikan. Peue keunan pasti, hana cit. Kadang na lheueh tawoe peusijuek ka empok. Ha? Ureueng hana peusijuek pih meudang buoe keunoe hana empok. Dia saya bali dari peusijuek, tawoe ka empok. Ha. Jadi nyan tafaul nyan harapan tanyoe. Boleh jadi Allah geubi. Boleh jadi Allah hana geubi, mah husnudzan mah. Meunyoe tahusnudzan keu Allah geubi. Jadi nyan kon syarat, beu nyang ka na meurumpok kon syarat untuk keu sah seumayang. Cuma bahkan na sebahagian ladôm ureueng permasalahkan. Mungkin karena bunoe na rasa peue fanatik gobnyan atau macam-macam lah penyebab lam gampông kan. Hingga na kadang-kadang lagée na ureueng peumasalah, keunan ladôm ureueng awam geupike meunyoe hana kunut hana sah seumayang. Nyang ka lheueh tabeuet, kunut nyan kon untuk syarat sah, maksudna beuat sagai. Ya. Bah? Oh, keurenda. Ha. Oh, meunan. Oh, maksud jih lagée nyan. Meunyoe muttasil deungon jenazah, maksud jih, ya. Ha, meunyoe muttasil deungon jenazah, meunyoe teukeudi ata nyan mantong toe, meunyoe teukeudi ata ka jiôh that, hana geuiktibar lé. Nyan teugantung lom meunyoe beutôi na najih tah kok. Sabab nyang meunyangkot ngon najih dan hadas nyan harôh beuyakin. Meunyoe hana yakin, hana peue. Teuwih weueh tok kan? Nam salah. Meunyoe yakin taloe nyan na keunong najih, payah plôh, kareuna nyan kan muttasil ngon jenazah. Ha. Ha. Najih na hana pih. Nyoe hana najih, hana peue. Manyét ka hana geuhuköm najih ka. Manyét hana geuhuköm najih. Sabab ureueng maté dari manusia kan suci. Penyebab najih kan gara-gara laén, pih na kotoran, nyan pih meunan teubiet luwa, atau na darah. Tapi meunyoe hana nyan kan suci geuhuköm. Hana peue nyan. Man faktor wih-weueh mungkin. Hana wih-weueh. Nyang keudua meunoe, Pak Taroh, ya, keudua tu. Saf peue meusti ganjé. Nyan pih salah saboh nyang geuanjurkan geuyue peuganjé. Kareuna hai dali jih Allah galak nyang ganjé. Innallaha witrun yuhibbul witra ni. Maka geuyue peuganjé saf. Ganjé nyan hana geubatasi ngon lhée. Meunyoe mungkin seula ruangan nyan peugöt saf meuseunam. Nyan geuyue peutrok tujoh atau 'et limong meuganjé, kon meusti 'et lhée jih. Seumayang witir, seumayang witir kan leubeh 11 deh. Paléng na 'an lhèe rakaat mantong. Tergantung, meunyoe meuseujid rayeuk lagèe nyoe, tapeugöt lhèe boh saf. Oh, meunyoe ruangan sempit lagèe bak rumoh, nyan meuseu trok nam boh saf, bèk tapeumada 'an nam, tapi peugöt tujoh, mangat ganjé, atau meunyoe jeuet limong, 'an limong. Nyan kan tinggai dikondisikan di lapangan, kiban keuadaan lapangan. Nyang maksud jih kiban nyan pu kiban pu ék sah, pu kiban na gèt. Meunyoe untuk sah seumayang hana peungaruh ngon ganjé dan geunap. Nyan persoalan anjuran, anjuran tu nyang geusunatkan lagèe nyan. Kon peungaruh untuk sah seumayang. Ya. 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 Jadi lhèe ka mada. Engkau mungkin Abu lagèe nyan maksud kadang. Yang penting lhèe ka hase ganjé. Sabab meunoe jih, kadang-kadang ban ka karu-karu ureueng likot, jih beuna ureueng nyang teugah lam kawan. Meuhan meunoe, han lheueh-lheueh, jeunazah nyoe keu geuyue peuseugera kan. Lagèe baroe watèe Abu lam kawé ceurita Abu jih ka ayah caleue ka ragu-ragu gara-gara Abu keuna peunyakét ambien. Ha, nyang peugah takot dudoe kan payah geumusoh Abu geubalot laju. Nyoe ka tabalot jih teubiet kotoran likot nyan hana puléh jih. Lalu ureueng tanyoe wéh-wéh. Jadi, watèe na prosesi jeunazah nyan beuna ureueng nyang teugah lam kawan. Nyang ureueng wéh-wéh mandum ureueng teumanoe. Han lheueh-lheueh inan jeunazah. Padahai jeunazah geuyue peuseugera, han geubi beutreb-beutreb. Jadi bèk tapeuteupa huköm bak teuntang ganjé peue geunap seumayang lé. Leubeh hana, alèh nyan peuteupa hana soe imum lom. Biasa gam tapa ureueng malém. Gam tapa ureueng malém mandum hana soe imum. Jadi nyang paleng afdal meunyoe dong imum jeunazah, aneuk droe geuh, meunyoe na aneuk nyang sanggob, kecuali hana item dong keudroe. Dan nyang lôn teupeue lom meunan lé ti nyang masalah ganjé. Bak mengenai bunoe pembahasan na cerita dengan salik, yaitu orang yang menuju. Jinoe na istilah dalam masyarakat salik buta. Oh. Nyoe lôn kureueng muphom Abi, mohon penjelasan dan penerangan dari Abi. Meunyoe istilah lam dunia tasawuf, ureueng nyang suluk nyoe kheun salik. Man pembeda lafaz atau narasi na istilah salik dan suluk, nyoe nyang lôn teupeue lôn mazhab Buya. Karena di mazhab Buya muncul ajaran salik buta. Maka keu ureueng suluk hana kheun salik lé, geuistilah deungon suluk, mangat bèk isybah, bèk tasyabbuh. Tapi meunyoe taeu lam kitab, hana peunjelasan suluk, teutap isim fa'il geupakèk salik. Sabab suluk ka isim fa'il. Salik atau meunyoe jamak salikin kheun. Na istilah salikin, na istilah muridin, na istilah wasilin. Ka lhèe boh istilah muridin, salikin, wasilin. Nyang ka jamak nanti. Muridin, ureueng nyang na iradah. Salikin, ureueng nyang na suluk. Wasilin, ureueng nyang ka usul. Man pakon di Aceh na istilah suluk hana kheun salik. Sabab watèe nyan na muncul pemahaman nyang salik buta. Mana salik buta nyoe? Ureueng geutempuh jalan tanpa di bawah tarbiyah syekh nyang benar, sehingga han trok, lagèe ureueng buta han trok bak tujuan. Ka geuistilah teuk salik buta. Untuk geupeubeda geuistilah teuk suluk. Ka nyang geupraktek lagèe model miseue bak Abiya Mafat atau bak teumpat-teumpat laén kan. Lagèe lam buleuen Ramadhan nyan kheun istilah suluk di Aceh, hana kheun salik. Ada buet droe salik nyan. Kon makna jih watèe ka bak tanyoe beredar istilah suluk, asai meurumpok salik lam kitab tacap ju nyan hana beutôi. Sabab lam kitab hana geuistilah suluk, salik geukheun. Kon salik mandum geukheun inoe. Jadi meunan maksud salik. Istilah, muncul istilah salik buta nyan di Abu Hamdawali. Karena memang na pemahaman-pemahaman nyang lagèe cerita bunoe, geutempuh laju rukun tarekat peuet boh bunoe tanpa geuimbangi dengan ilmu syariat. Nah, akibat jih meusalah di jalan. Ha, penting puasa, nyan ka hana peugah seumayang lé. Toh rukun tarekat bunoe. Uzlah, bèk lé peugah haba, bèk lé pajoh makanan. Hana sibeuteut, meujaga malam. Habéh. Hana peugah inan, geujak beuet hana inan. Hana pulom, geuyue seumayang hana inan, geuyue jakeuet hana inan, meuseudeukah hana inan, geujak haji hana inan. Ha. Nyan meunyoe ureuëng hana geubarengi deungon, geuimbangi deungon ilmu syariat, akhé praktek peuet boh nyan sagai. Tapi hana lé geuh aju. Hana ngon ureuëng hana that peugah haba lé, pat na peungajian han geuikot lé. Ha, nyan ka geugamai peuet boh tarekat nyan sagai, peuet boh rukon tarekat. Nyan salek buta. Ha, jadi hana geuimbangi meunoe.